Ona Gaashshe Wolde Amaanueeli konni albaanni Dejene ledono kayinse hasaambanna mare paarlaama ee kae mannaho masso koyi mannira maraxeyo mannira masso yitanno sokka lowo geeshsha giddo kissaate halaale coyi'rate xa hee'noommoha xa rayi Afriku giddono gashshooteno lai specifically Itophiyu giddo Itophiyunnino dirrite Sidaamano lai koye maraxeyo mannira woy dooriyo mannira maa assa hasiissanno yitanno hedo ati muli yanna ayiddira hadhe daattona nooha lawahe xa? Hige balaxe isi hatto raa yaate mitte yeemmoti maati yiittoha ikkiro, mannu mitto raa afi'ra hasiissanno, mite dino baalaanseno agarrayite. Hattino mayyaate yiittoha ikkiro, agalaggallayi mannano xa noohuno ikko isi konni ka'a daannirano ikkiro wona maraxeyo manni woynim hakkoye su'mi maraxammohu mannu no. Aleenni hige mangistete nootina no, ati mereeroho nootto. Hakkuyi daafira ko'ee woriidi mannira wona xa gaashe yinte gede aliidihura calla raha ikka ikkitukkinni woriidihurano ani isi ma asso yinayirichi marichi ledo daanno yittoro naashinaalizimete qemami shiima sidaamimmayti shiima hasiissawo. Hatti heedhuro qarru dino, sitateno loosantawo, loworino ikkawona kayi hatti hasiissawo. Nooro diafoommo. Hakku agurro yaate. Hakku agurro Danchaho. Danchaho lowo geeshsha Wole mitticho mitticho lowo geeshsha Sidaama mare keeshshoommo nafe. Sidaamu mannira Sidaamu mannu wulata awawa manna di''ikkino. Halaaleho. Aye woyteno. Gobbate giddo wolassa lowo geya raayaho. Anu wolassa diegennoommo. Kayinni mannu yaannote lowo geya baxoommo. Eewa. Hige. Hakkano marriro hakka waro yaanno, hakka waro marriro hakka waro isi assiyote togo yaanno. Eewa. Hatti ingidihi mulla dagginota di''ikkinona dafo di loosino daafiraati hakkeeshshi geeshsha rayi yiinohu. Halaale, halaale. Woy di ninke gede wone yaatto gede ninke gede privileged ikkinora Eewa, ayi di garaho. fulewa dilawaena. Eewa. Hattoorichi noona mannu mannaho loosinoha ikkiro aye woyteno raisi. Hige wona yinummo gede ninke mannu Sidaamaho loosino manni hasiisaawore uyinonsa yaa didandiinanni. Sidaamu hige wona ummoyinte gede ki'ne olunnino kayise manchu beetti hige loosu aana loosaa woyte soro loosara dandaanno halaale coyi'rate. Kayinni ninkera fooxa xage hatte ki'ne sharro giddo tenne ate ledo hasaambanna Sidaamu sharro hige teyo iseno kayisoottoro dancha lawaena mannuno macciishshara alamete aana Sidaamu sharro gowwa murre ka'ne manna waajjishiishate dikkote doossinoe wole sharro giddo dinoote yootto. Lekkatenni shoyilliina onte barra ha'ne ka'ne strategically xa ofollino geographically disadvantage noowa marre ka'ne mitte wona anu mittu hige halaale coyi'rate xa noore xa rayi giddora consider assine woy gimmitete giddora assine hasaambe ikkiro wolu isi baaluri gateenna baaluri gateenna isi Sidaamaho yitine hakka hakkuyi maati Lansamoy ka'ine Sumaalete geeshsha lekkate ha'ra baqa life timete halaale yaannomo isi wole wole achievement no gatto. Halaale. Shoyilliina onte barra lekkatenni ha'ne baqa hakkeeshshi hudi'ne goo'ne lowo qarri giddo sa'ne hakkeeshsha iilline baqa Sidaama sharramoommona wole qaxxaltawo ilama dandiitona anera ikkawoe yaana fa umisena ane teo kayinse xa Sidaama massittona yaro ege Maganu lafeyo kayinse coyi'neemmore xa ninke coyi'rawo mannino ege la'aohuno duuchunku umonke la'a hasiissaonke hattee doogo wole qarra aguri wole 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 xa reya koye goowa murama hudira duuchanta agurreenna woy mannunni togo hige shiima coye xa loonsa diraama dikko loonsoyeho afitto. Lekkete, lekkete. Diraama dikkiyo, diraama dikkiyo halaale coyi'ratena. Hige xa duuchu manni no xa tenne sharro giddo saeehu hige xa togo saeehuno no lubboteno heere Magano galatu illo hige umi'ne xiratenni wona ittonte gede woy ki'ne affinoyina. Anino koye just Mayyitto? just anino ki'ne tewo hasaawateno woy dancha gobbarano heere hasaawate kaayyono afi'rinokki manni ayidde noona. Dishiima coyeti saansoyetina xa ninke ninkewa hige afoo mittu manchira wona ati kayisoottora Dokter Olaassa la''ahunni kayisootto Dokter Olaassino isi ledo no tiimeno hakkuyi limaatetenni no saeehu manni gashshooti giddo gashshootu giddo no halaale coyi'rate duuchu bushare looseyo yaa dikkiyo Sidaamaho xa lowo geeshsha remarkable ikkiyo looso loose saeyo mannino noolla. Lowo geeshsha. Kayinni duucha woyte ka hasiissawo garinni wona yinihu hige waannu coyi xa hasaawate budi hasaawa calla ikkikkinni mitto mancho appreciate assate rayino dinonke. Mishate misha hige afoo xa misha ani mito woyte misha hedeemmo woyte mimmito minshayti mimmito bushare xa tenne laanfe calla kayinse hasaambayti banxe abbinota dikkino hige xa giddo minalbaati sa'noommo gari ikkara dandaannona Sidaamu Sidaamu daafira yee kae mitto barra sacrifice assino mancho ayirrisira hasiissanonke. Lowo geya. Kuni raa yinanni coye dikkino. Ayidellem wole wolere agurina mitto barra kuni Sidaamaho yee mitto barra sacrifice assinoha usuraminoha ganaminoha woy reyinoha isi wole hajaatina. Kuni baalu coyi dayinohu hige togo no marginalized ikkinoommohu ninkera duuchare kayisa dandinanni hige xa woxxe wona ate gede ayi dafoommo yee saummoro woyyaena. Now hatte yannatenni hasaambanna daanno coye ikkanna maahoyye hanni miidiyunniwa ha'no hanni ki'ne Raaho Sumaalete lowo geeshsha hige lowo geeshsha hagiirsiisawo garinninna lowo geeshsha maala'linanni garinni hakko noo qarri giddo heedhine ka'ine ki'nera sirbawo manni no sirbu budune no kinexxabete budune noo'ne raa gaazeexa raa yitinay ማለት gaazeexa hasaattantinayna Xa hee'noommo yannara tini miidiyu yannaati. Xa Amaaru afiinni, Oromote afiinni coyi'nayire, assinayire, pirojekte miidiyu aana loonsayire gunde wole rayi giddora e'ayi no insa. Ninkera kayinni mitte Sidaamu afii tiyaatire dino, mittu Sidaamu afiinni diraamu dino, gaazeexaho yinayirino fulaawuri dino, kuni magaaziineno woyi metseeteno dino. Hanni isi ati xa e'eno fuloottona isi xa loosate no xa noor minalbaat millimillo no heedhara dandiitaana isi mannu maa hedayi no xa ayidde fulitto yite xa miidiya la'ahunni ayidde noohu xa togo opportunity afi'reyo woy gashshootu aana noo mannano ikko mannuno woluno maati hasaambayi miidiya la'ahunni. Lai mitte isera dayemmona. Eewa. Hakkuyi albaanni wona alba kayisittora hareemmo, wona alba kayisse koye sharrote taarike yite yiittowa hareemmona. Eewa. Ninke mittu ninke manni soreyohu mittu rayino. Eewa. Hakkuno maati yiittoha ikkiro isi SLM yaa mayyaate, Siaan yaa isi mayyaate meseretetenni yitawo rayi concept umisenni lowo geeshsha raa. Hattee kayseemmoti woleteetina Seaani bire ayiti ise wole dirijjite Seaagino ikkitara ayino ikkitara chaaltawo. Eewa. Gin Seaani aggaxaamete Seaani yine jammarroyi. Eewa. Seaani kayinni Sidaamaho yite sharrantiyo dirijjiteeti. Sidaamaho yite reyitiyo dirijjiteeti. Eewa. Di Seaani Seaani gillete raa diikkiyo gillete kampaane diikkitiyo. Eewa. Afoo? Woy gillete woy woxunni uurrisi'noyi kampaane woynim koye maati mitte advantage woy mittu sirchi woy mitte gosa xaqqa'mitara yine ra'asinoyi raa dikkitino. Sidaamu netsaannetira yite sharrantino dirijjiteeti. Eewa. Hatti di di woluyite di di anetena duuchi sinkute duuchu sidaanchuiti anete atete isete isite ani ammaneemmo gari. Reyinohuno mannu mittu mini dikkino. Ninke mini calla diikkiyo mannu shiireehu lowohu. Tenne sharrora fule reyino mannu lowohu. Tenne sharrora fule reyanno woyte kayinni dixiqimetenna ditirfe afi'reemmo yeetina netsaannetete reyino. Hatteera fule shoyillina onte barra wona yiitto hariyo. Hatteera hare ka'iicho shoyillina onte barra mare xaayite ikkiyo inani siddatete koye raayanno gede kawiicho hee'reemmona yoommerono woyya heeshsho hee'rawalla hakkiicho halaale coyi'ranni. Isi ayino loosiro Somaalete giddo woyya heeshsho hee'rawalla. Kayinni hatto diinona galagale higiyo hare mare qodhe xamanja adhe gobba'ya netsaannetira yee galagale higiyo. Higeno qasamiyo. Qasamannino goowa muramiyo, madiriyo, rodiisi, wosiilisi lowo manni reyino isira hakkiicho mule gamba yaanno. Hattee duucha sacrifice kaffaliyo dimullaatina tenne netsaannetira yee kaffaliyo. Sidaamaho yee kaffaliyo. Sidaamu sharro albira yaanniiti reyannohu macarrashaho koye xa ganneenna xiyyitete reyannohu massarasi tittire ayewa tuttuge adhite galagalte rayitaokki gede wole qassaokki gede hatto asse insa anga nafurero Sidaamu sharro albira yaanni yaannaati gobi maati hatti macarrashu yitirays fultawo. Kageeshshi geeshsha hare raa yaannohu kayinni baalinkuraati yoommona ninke korra'neemmo taarike ikkina shashamanqanqeemmo taarike diafi'noommo. Korra'neemmorino baalisinni korra'neemmo. Mangistete iima noohuno korra'ao taarikeeti. Gobbaanni hee'noommori siddetete hee'noommori korra'neemmo taarikeeti la noonketi. Mayira netsaanneteteni fulloommo. Goowa murre dikkote doyissinoi mannanke. Goowa murre dikkote doyissinoi. Dixiqimetenna di moorannanna di manni meento abarlagannaatinna netsaannetete sharramannaati hakkoye manna shine goowa maati goowa murre doyissinoi. Tefexrote Sidaamu tetsino kalaqama mannaati halaale coyi'rate. Haile Sillaase warono Miniliki warono Sidaamu shiimu hakkuno ikkiro tetsino kalaqa illa saiyo. Wolde Amaanueeliuu Taaffasao Yirga Mareenu Asaffa Baallanqoo paarlaamu Itophiyu giddo lowo tetsino kalaqqe sa'ino mannaati. Maatewoos Korsiisao Dargete warono rayi giddo lowo tetsino kalaqqe sa'ino mannaati. Hakko manni wuxxeete takattayti tini bire mulla fanui wona yuummote gede wona koye woxxaattete ati maricho loosatto tenne diamadeemmowi bayye. Hattee kayinni xa organized ikkitewo doogonni tenne loonseemmo tennera ane dirshi konneeti yineemmo raa kalaqi'noommo SLM mannu kayi goofeyo hattennenniiti. Hatti tashamaaqanqeemmotanna waajjineemmota dikkitewo. Techo ninke Daddabiti fulle fulte TPLF Daddabiti fulte kageeshshi geeshsha netsaannete rayinay woyte insara lowo advantage no. Ninkera nookkiti. Mule Eertiru noonsa kaa'laahu. Qosileenya massidhahu hakku Eertiru no hakkiicho mule. Hattee sa'uro Sudaanino muleeti. Ninke kayinni jiogiraafe wortiyo bayicho lai. Shoyillina onte barra ha'neemmo. Xagicho marre hidhinayiwi dino. Afoo? Madiriya woy mitoricho marichooti diafoommo isi maassineenna hure hurao koe isi kintalle ikkona hakkeeshshi geeshsha shoyillina onte barra ha'ne hakkii dange katammeemmo. Netsa xiyyitete afi'noommo. Xiyyiteno ka'i bayi'ne dangayi hatti umise raaho. Dangoyete goofuro kayinni siitonna woricho fushshe hidheeti qasamaaho hakku manni. Siitosi mininni fushshe hidhe xiyyite hidhe qasamiyo mannaati. Wole advantage diikkiyo woynim wole xiqimera diikkiyo Hawaasa baattona ee diikkiyo woy Yirgaalamete baattona ee diikkiyona baalisi Sidaamu taalenna korra'e gotti hee'rawo gede assateeti. Hakku manni goofeyo. Ani laeemmohu korra'nay taarikella afi'noommo. Somaalete giddo wuccete gininyunnetera yittoro TPLFU ledono ikko Oromote ledono ikko Oromo ninketi mulla baxxawo. Hakka waro assinoonnitanna loonsoonnita affeeti baxxawo. Hakka waro noonkera la'eeti baxxawo. Hattino di Somaalete loonsoyitino gobbate giddo umisi qorraaxenna halaalanya ikke qasamiyo daafiraati manninke rayinannihu. Alaama dafirino yitawo mitu viizhine dafirino yitawo. Viizhine afirawo qoommerootin techo geeshshanni marte hakka waro siaani giddo dayino mancho coyishiishani poletika mageeshsha afiyoro afatto. Mayira qasamiyoro xa'mittoro tenne tenne rayi kulaa. Netsaannetete macarrashisi kayinni. Afoo? Kageeshshi geeshsha korra'nay taarike yoommo iseraati. Sumaalete giddo halaale kuleemmona Sumaale abbo haso galbeediha ayeha makiina fattanshay woyte ninke makiina kayinni difattanshay. Dixiqimetenna diwona yini gede diraanni amanteennati. ነጻነት ፈላጊ መሆናችንን ስለሚያውቁ አፎ hatto target noonket shiima ikkannokkiricho gobbate giddo dangeentini koye xa zaraffiyo SLM togo assiteyo yinayiti wona yuummonte gede prinsipiletenni SLM amme zaraffeneenna raaye fule dizaraffiyo kageeshshi manna Sidaaminni kayise Sumaale marra'e masse hakkiicho asalaxxane hakko tamaarsiise hakkii qole diqallaale coyeeti Halaale. silxaane wole yinanniti koye mangisteeti nookkiha afoo wole mangisteeti nookkiha asgaddadattoray nookkiha hatto assine massine asalaxxanne agadhine xiqimesi gudaatesi agadhine reyohunna baiyu ba'anna hatto assine massine ka'nentini hakkiicho asalaxxanne tamaarsiinse galagalchine qollena gobbate giddo gatama gede assa dishiimarichooti tenneeti leadership ninketi right yoqate tennera woleteemmero marichooti yinaaha ittoro woleteemmero madaaliya uyinayi mannaati xa techo lekka murante Arooreessaho noorino Tuleoo reetiyoorino Kaffalle Kimbicaoo Ashe Ujjaawaoo ayeoo yine jajjabbu manni tenne netsaannetera yee reyinohunka. Mittu manchi mitte farora koye darge kawaanni daggawo yiniro Kaffalle hakkiicho uurrewo yiniro halaale kuleemmohena wolu gafirawo gafirawo qishirawo qishirawo raayano tekkiino darge daggewona mito raa diikkawo maati kuni dijajjerawo dixooqawo raa diyawo ምክንያቱም ጀግና አለ እዛ ላይ የቆመ ጀግና አለ የሚመልስ የሚመክት Sidaamu hakkoyeeti afoo hakkoyeeti hakku kayinni akorraonkeho ikkina mittoreno ashamaqqaqqaonketi dino taarike duuchinke taarikeeti duuchinke baalisinke Halaale. aye madirekerano fulle coyi'neemmote taarike tini afoo timirtete mineno ikko maati paarlaamano ikko ayewano marre togo togo assinoommo togo togo ikkinoommo yinummoro taarikenkeeti techo woleho loonsi gede ninke mannirano awulte loonsayi woleteemmero hakkawaro qasamiyo mannira Sidaamaho sidaamimmate qasamiyo dirayinni farranjayi manna diikkiyo koye maati koye zaraafetenna rayinni farranjayi manna diikkiyo hakkoyetina taarike hatti baalinke taarikeetina hattee baalinke taarike ikkiteyoota ninketa assine horonsi'no oti yeemmo wole Miidiyunnira inni akka amadisiisse xaannoo miidiyu maati. miidiyunnire ke lowo geeshsha disappointed no mittono ikkatto ይቅርታ ሲያኩራን mayra ittoha ikkiro ninke addunyao ninke ninkeraati ninke osooti ninke lossi'noommoreeti Yoo. muuziqu timirte mine beessine asalaxxa'nino tamaarsiisino doore miifa ምናምን sawa mara foommo hakkoye qaale wolewa muuziqu timirte ditamaro Ewa. hakkaanni anfo hattoni hakkuriu tamarsiisino wolesi battanante ba'eo Ewa. mitte viideo ko'o raaho mare la'annawe mittu qaaqqi isi ayeti buuriyohona ayeti su'misi baawaina hakku qaaqqi sirbeyo gara laeenna halaaleho wi'lishiishi Yoo. Hakko barranni galagalte hatte viideo iimanninni mitticho beetto ka'e sirbiteenna xaano no no ise ise raaho Arooreessaho noowa diafoommona hatti ka'e wi'litena addaraashete noohu baalu wi'liyo mannu Ewa. konne manna reyinoha faarsitayira yiteenna Ewa. hatti beetto woleteemmero digaafe naaraa uyinoommero woleteemmero hittoo zafaanyi fulaosero atera dikuleemmo Ki'ne Hakkoye Sumaalete nootenso? Sumaalete daggeyooti Ewa. Sumaale hadhe daggeyooti garramaa ittooti meentu nareyo ninke ledo Ewa. afoo hadhe daggeyooti hatti hakkiicho addaraashete giddo sibsaba assinoyi addaraashe giddo ka'e rayiteenna baalu birra macarrashaho raye gede koye masse birra naqaho wi'laho raaya Ewa. hakkuri'oo woleteemmo digaafeyono gaffa'noommero mamira martaworo atera dikuleemmoe Ewa. hakkuri'oo xaseo gaxarete aye gedeno ikkito mulla wogge gattiyo እና wole hatte እንግዲህ ሚዲዩ ጥቅም afittonte gede lowo geeshsha asfallaageteni Sidaamu rai noonke hakkawaro ko'iicho muuziqu budeneno noonke raadiyote raino noonke pirogiraameno noonke rayini sa'aati Sumaalete sa'aati Ewa. gaazeexuno noonke sasu qaali Sumaalinyu Sidaaminyunninna እንግሊዘኛ attamamawo gaazeexuno sharro yinayi gaazeexi noonke hakkoyeno raa assineemmo Ewa. Futboolete kilabe no noonke indawum garramaho coyi isi Somaalete layinki kilabe ledo tagaaxxantiyo alaale coyi'rate raayaati. Tin duucha assinoonniti woleteetina Sidaama yinanni manni noota Sidaamimmanke egensiisate assinayira Sidaama yaanno teo nooro diafoommo Sidaamu Sidaamu Hattina Ati kilabenni de kilabena isi Sidaamimma umisennina ninke gagaso ga'nine Sidaama yine hattenne kowaase godo'laano see godo'laano doora haraano see haraano minibaase naddaano see naddaano maati kuni yinanni woyte ninke Sidaamaho yinanni hizbeeti yine rayineemmotina hakkeeshshi geeshshi looso loonsoyi ko'iicho. Techo woleteemmero wona yiitto gede agarrayiri lowori no. Sidaaminyu qixxaafamawo gaazeexi dikkote dino. Dikkote woyte Bansa Daayya mamaati Hawaasa Hawaasa ishigi dino. Mayira hoogino? Fiction maxaafa Sidaaminyu tsaafantewota diafoommo. Heedhara chaaltawo yiqirta assi hakkiichona heedhara chaaltawo nani kayi diafoommo. Diafoommo. Sidaaminyunna Orominyu taalooti rayinni saino. Maati Sidaaminyu Sidaamaho yisira qoanqo ikkawo gede Orominyuno Oromote loosu qoanqo ikkawo gede yinayira sayinsaawete aggaxamete Addis Ababa noommuna mitteenni saino. Techo Orominyu noo daraja laittoro studiyonsa martiyo bayicho laittoro Maganu maassironsa dira yaateetina dira yaateetina wole daraja iilleyo. Ninkeho kayinni isi xaawu noonkenso noonkena isi hakkoye xaawa nafu mageeshsha horonsi'neemmoro diafoommo. Televizhiinete xaawi Sidaaminyu sa'aati noona mannu sa'aate afe hatte sa'aatera isi Sidaaminyu pirogiraame no yee bire koye hibratiriitena rayi daggawote afe tododamme marre la'nayina. Hatto ikke bira yaanno gedeericho mannu hasi'raaworicho isi saoronna hogaoro diafoommo hatte hatte manna agureemmona. Hasiisaonkereeti wona yiittonte gede ege lowori no su'ma raa yaate assi'nayiri looseonke manna appreciate assineemmori looseonke manna shoommeemmo maati madaaliya uyineemmo uyineemmo medireke lowori hasiisaonkeri no techo ninkera raa yiino manni noo bayicho aggaxamete ikkeena tenne raera koye wi'la mite haroommo argati wi'la haroommo koiichono hakkiicho bire Sumaalete giddo koye lowo ooso shiimmaadda qaaqquullu daggino Sumaalenna hattee oosowe gamba assi ani urde fultanna urdete neshanyaammora yilmi ha'nuneenna maroommo diri uduriitino nelgeresiitiro diafoommo hakko shiimmaadda ooso wurru wurri tawota diafoommo Anche kuri maati yemmote raawota kuri kuri hiikkitaraati hadharaati gobba dihadhawona yee hattee ooso gamba asse dihadhawona yeemmote ayidduno lowo geya raayi insa oosono gattara dihasidhino giddeteve gatisummo hakkii gatise ani annuwano gattawota dihasidhu lowo geeshshana ani losseemmo digatawo yituro konne qaaqqo kayinni hadhe darattona koye koye Sumaalete gatte loosi anna afoo hakkuyi ka'a kayinni anera lafinete ninkera lafinete tenne ninke lossineemmo nenne gatti oosooti roore hakkiicho Sumaalete salaxxante xa wona yineemmo muuziiqu budine ayeoo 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 ikkituri hakkawaro hakkiicho gattino ooso yerooo yinannireeti. Hakkuriuu yerooo yaa qaaqquulleho wona yuummo gede argati wi'lawo maroommowawe kuriuu geedhiteyoori mite gede tegosaqqalteyoori anenninni me''e diafoommo me''e anga diro sa'eyoore labbaari dagge ani evelootiwe yaanno woyte hige godowu latissawa afoo ምክንያቱም isi asseyootinna ikkeyooti saeyo doogo lowota ikkite heedheennanni hattennera rikognishine hooge isi hatto ikke qarrame techo raa ikkewa laeemmo woyte aqimeno dino kaa'linayiti doogono angano lowo geeshsha raa di''ikkiteyona hatti mitticho mannu woleteemmero madirakeno raa heedhoommero la'nannite Heemmo meediyu asfellaaginnete lowote aye bayichono tenne yannara hige kompitetiivete baalisinni alamena mittoricho yiniro fulle dee'ni diassootina togootina yine rayinayihu rayi hasiisawo madirake hasiissawo. Hattee madirake kalaqate tenne Sidaamu Heriteji ani lowo geeshsha ate amasagganeemmo. Tenne kalaqiri tenne iddile uyitinoonnihura lowo geeshsha amasagganeemmo. Ninkewa hige techo woleteemmero riserche loosaahu hee're Daye xa'mawonkeno agarroommona lowohuno daye hakkeeshshi geeshsha gamba yee xa'mihuno dino yaa chaallayi. Na tini Sidaamu taarike konni ka'a research ikkite rayita woyte lowora afidhinote. Ninke widoonni mittu manchiwa sambanna mayyee ettoro afeho isi lowore afeho Sidaamu ikke qasamiyo gara afeho. Hakka baro coyinke ma isko hee'raona koye anewa konne annoommo katamira hee'raona isi hakka baro isooti Maarqoosi koye anga dogannanke telegiraame haadhe dagge hakko doolo ninkewa gamba yite ka'e dagge dogganke hakkoye haare ha'rahu giddo mittu isi shamballetena hakka baro hee'raona hakkuwe mayyee ettoro ki'ne agari ki'ne sharrote hakka baro anfoommo ninke Sidaamu asse darga assitannakeho gara wottaaddaru Eertira hari yiniro maraxiraho Sidaama hari yinayinte Sidaama mariro gawakkita afiyo daafira tenne duucha anfoommo iski'neho mayra raadite ki'ne hoogginiro isi hakka baro ka'a ninke widoonni here qasamiyo manna nafu dixa'mitinayi yiino yiino alaaleho afo ki'ne widoonni heere kulanno'ne hoogiro mayra ka'aanni hige qasamiyo manna nafu raaditinayi yiino. Sidaamu hakkeeshshi geeshshi jagnaati afo hakkoyetina ninketi sharro diqallaalete techo kayinni marte noo bayicho atino afoottote xiyyaaqenke lowo geeshsha raaho rayi maati hige mangistete raa ikkitewo geeshsha xa'mo hige mannu xa'mirawori lowo rayi noona hattee duuchasinni wona yummo gede woy waajjatero woy maatiro woy diafoommona misaalete gede kulummohero misaale ikkikkinni tikikkilete raa yaate hasi'niro killilete xiyyaaqe Sidaamu killile ikka may ho'lawo isi afoo ninke hizibete bizaate ikkiro Itophiyu giddo shoolki hizibeeti shoolki hizibe ikkinummo gedenoonni ninke wolu gede umonke chaalle hee'neemmokki gede ho'lawonkeri marichi no? Mitturi dino. Hatti heedhuro nafa hattenneno ikkituro manninke isi maati hasi'ranno yine raa yaa hasiissawo afitto mitto mitto hedo. Halaale. Fushshine hasaawa hasiissawo. Garaho garaho lowo geeshsha. Halaaleho. Hige Fushshine qarru hasiissawo qarru kuni manni kuni manni wona yoommo manni mare goofihu uminke umonke gashshineemmo. Mito mito isi ko'iicho afoo Sumaalete giddo xa koye wuccete rayi ledo assinayi gininyunnetenni marichinni la'ne hakkiicho loonsayi gari shiima mannaati la ninke loonse isi ninke mangiste ikka may ho'lawonke nafu yineemmo afoo mito woyte emooshinete inkuwan killilenna ya hakkoyetina tenneno ikkituro mayra mannu diskase assawokkiro mayra fushshe hasaawawokkiro lowo geya raa yaa hasi'reemmona. Hige yaw kaimaho hige duuchuri duuchu korkaatino manna amadeehu hatte duuchankare hige yannasira hasaambayi noo qarrana halaaleho hige ka'a xawo fushshine hasaambeenna xa mito mito woyte mannu duuchankare masse poletiku ledo amadisiisawo. Poletikuno hige manchu beettira hasiisawo halaale coyi'rate. Hige mannaho iillewori iilleennaati hige sammi calla coye masse poletiku ledo amadisiisa dilawaena. Manna mannu koye xa moorali lowo geeshsha naafinse agurre lawawo. La'atto woyte ani lowota afoommori dinona hattoori noona hige wona yoottotera. Den ikkirono wella di ikkitawno yiniro agurrayilla afitto. Halaale. Kay mannu giddo noo xiyyaaqeeti be. Mannu giddono nootewe xa ki'neta ki'neta agurranna meu diri albaanni Hawaasa sajjoo daqiiqi tonnu daqiiqi giddo leyawo manni aleenni reyinoti muli muli yannaati. Hakkuyi hakkuyi manniti no mundee mullalla du'nante gattino. Hatti hakku mannu fulinohu di wona ati yiittote gede umisi ajanda adhe difulino ajandu Sidaamu ajanda haare fulino mannaati. Na hasaawa isenti xa hige mannu duuchuri usuramino halaale coyi'rate ayiddeno ikko gobbaano noo mannino duuchuri sakaalame qarramino mannu. Na Hige Ise ninke Sidaamaho. Sidaamu mitto shiima mannaati. Maati ninkera isi qarru yitawoti. Mitto ise ise umose umose chaalteyoraati. Gobbano hee'noommori giddono hee'noommori mayira mitto ikka hoongoommo birebe xa ninke lophinoommora kuleemmohena ninke koye ebeli togoo ebeli ebelooti yinayi woynim garbichicho hollicho haadicho wolabicho maati yinayi qibixirso yinayi dilophinoommo. Halaale. Ninke baalunku ledo mitteenni mitto Sidaama ikkine lophinoommo. Ewa. Afoo? Ewa. Sidaamaho yine Sidaamu tamaarannoha afi'rihu kaa'lanna hoogeyoha rainanna hatto ikkineeti sa'noommohu. Ledo intayi ledo angayi mitteenni raine sa'noommo. Techono hatti dino yaa'ya dikkiteyo yiqirta adhena. Ikkollana kayinni xa techo mite mite raa laeemmo woyte Sidaamu poletikunni hige poletikaho wolere Hige hige babbadewori nooro diafoommona. Babbadewori ayi poletika wona yinummo coyiti afitto xa ka'ao coyi hige xaatti Sidaamu giddo gare nooti kuni kalaqamuyi nooreeti dikandanite. Afoo xa Sidaamu giddo duuchanti gare noolla ayino Sidaamu giddo wona woshshittohu duuchanti gare woy lamalanti gare nooreeti afitto. Eeva. Kayinni xa Sidaamimmate dangay Sidaamimmate loonsay Sidaamu bude loonsay woyte ewelooti kuni hakku ewelooti hakku ewelooti yine ka'nayihu ani Sidaamu umisi kalaqeyo coye ikkikkinni mannu umisi ajanda fulfile assate kalaqeyo coyeti. Hakku lowo geeshshi research hasiisa. Xa kuni ani hare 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 mare ani goofimarchu illeemmohu maati ane conclusione hasaawa hoogate qarraati. Maati lawee xa miidiyu exposure hooga xaati lawishshu gede Cirre marittoro Cirrete woy hakko woradu deerrinni kullitaati mannu adhawo. Wole daga mamira martino, wole daga miidiyu mamira hadhino, wole daga mittimmate maa loosse mayinni soorrantino. Xa garramaayina xa wona tini xa Singapoore yinanni gobba rahensa population-ensa 5.4 million-eti. Naachuraale riisorse dino, mitturi dino, isi yinayiri dino, xa gobba gobbate afoo gobbate deerrinniiti. Lekkate, lekkate. Sidaamu kayinni xa ontu woy onte miliyoone lee miliyoone ikkawo ikkitawo daga wona yinummoheha wossananteyo guruppe hige hasaawa hasa hige maati halaale maa hashshewa galla yinayina Waajjano heedhuro ge noore xa maaxameyokkire hasaambayire hemete ka'aore isi ayiddeno manni lowori amadame qarramina gobbaanni noohu hasaambe ka'ne noowa qarranke mayi woyyawo yine woy afoo xaande xaade hasaawa hoogano lowo geya mayinere ikkeyo coyinni no. Mimmitu ledo morkamme mannu mannu ledo xaadaakkiha hige wona ati ati kayisootto tennena ruume reyino manni tidhinayina hige xaano halaale coyi'rate xa Sidaamaho loissinoyi manni xaano runtinoontenkella adaraten. Dirommeemmona dirommeemmo ninke maasi'ne Maganu Sidaamaho afoo xaado arrawo xaadona. Ee te'ee tidhinummokki wole Ayi Sidaamaho loose lowo geeshsha marginalized ikke qarru aana halaale coyi'rate hasiisaawore hasiisaawo ayirrinye uyinoyikki manni hasiisaawore yinoyikki su'mansa kayinse coyi'noyikki manni hakko lowo geeshsha Sidaamu daafira lowore kakkaleyo manni ayidduno ikkiro hige wole tidhitukkinni Maganu maganyeetinna adara'neeti. Eshi eshi hatti nootenawe. Ee. Hige Maganu mannu hige afitto duuchunku mitte ani mitte ammaneemmoti marichino yittorowe. Eewa. Telayaayyaeo dirijite uurra ninkera woleteemmero raaholla isi qarra afi'rinoha di''ikkino. Babbaxxitino dirijite yaate. Halaaleho. Kayinnilla alaaminke wona yuummoti Sidaamimma giddo hee'ra hasiissaosi. Halaaleho. Sidaama loosaata ikkituta ammannihu ka'a Eewa. aye woyteno ikkiro wona inni recognition yaate. Tini SLM xa noo daraja laittoro mite gede maati raa ikkiteyo ajjeyo yinanni koye shirinke ikkite dawo yeemmoti ba'eyoena. Eewa. Hatto assine raa assine tungayita dikkiteyona hatto assine duuchankanni mitteenni gamba yine Maganu afoo arrawo xaadonkene Eewa. mitteenni baalisinni mimmito woqasanna mimmito raa yaano ikkitukki giddo noohuno giddo mangistete ledo loosa mangistete giddo loosay noohu mangiste ikke loosay noohuno Eewa. hakkuyi gobbaanni noohuno baalisinni wona yinummota isi dawummo konni bayichira konni manni su'minniitina techo tenne 24 saate giddo isi massummo hakko mannira yinanniricho badheenni adhe raa yaa lowo geya danchate lawae. Ayino ikko ayino ikko siddetete no hee'no ambaasaadere ikkine gobba no hee'no gobbate giddo no hee'no wolewano hee'nona Eewa. massinummo isi hakko mannira hiittono isi hakko manni yaannorichi ledo heeriro danchaho lowo geeshsha aye woyiteno. Ee. Halaaleho hige wona ettoti Maganu afoo xaadisonke Maganu Sidaamu giddo woyyaabbeyo yanna abbo Maganu danchare Sidaamaho hendeemmore hige looseyo mannano albaano ayirrinseemmore albaano mannino badhee noo manna amaalaoti amaale soreyo manna gara qolaati yanna Maganu abbonke yeemmo. Lowo geya Abbonke. galaxxeemmo dancha yanna dancha hasaawu yanna sayinsoommona yannakki seeda yanna uyite ka'e oottoe mashalaqqera wole woyite nooge wolun richi xaande hasaambeemmolla yanna afi'ratto woyite wolere wolere qaagga hige xa duucha rattee sharro la'ahunni duuchuri ka'aore hee'raona sammine coodhine hasaambe worriro qarru nooha dilawae ani rayi Lekkete gede lekkete aye woyiteno aye woyiteno ani aye woyiteno hatte aterano calla ikkikki wolehono ikkiro ani hakkeeshshi geeshsha ge adhere yammore dihasi'reemmo. Lowo geya Giddo'ya danchaho. noota afoo bire ikkinota anfoonnita xa ani mitte waajjeemmoti maati yittoha ikkiro gobbate giddo noo manni tenne taarike loosino mannu noowe lubbote. Ee duuchu manni. Duuchu manni no. Kayinni shiima geeshsha agarrummoro hakku manni goofayi ha'rawo afoo. Ise lowo geya yaachishshaoti iseeti. Hakko ikkino daafira riserche loosawo mannino ikkiro aye woyiteno ikkiro ninkewano fanote ko'o gobbate giddono mare coyishiishe hasaawise Eewa. raa yaa hasiissawo mimmito rayi gede la'noonke Maganu afoo arrawo xaadonkena. Amiin. Anino lowo geeshsha demasagganeemmohu. Galaxxeemmo anino lowo geeshsha lowo geeshsha galaxxeemmo. Wolu hasaawi xaandammo geeshsha Maganu keeri duuchunku ledo ikko. Maganu Amen. gobbankera keere dirriso, gobbanke keere asso, mannanke Gobbanke keere asso. salaame asso. Esh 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 Lowo geya esh. galaxxeemmo.